Saame nüüd jätkata meie tänase webinari teise poolega, mis toimub siis eesti keeles. Meid on natukene vähemaks jäänud, aga meil on ikkagi üle 80 inimese siin kuulamas. Ja teises osas, nagu oli eelnud ka mainitud, me kuulame erinevaid ettekandeid meie eesti praktikute poole pealt. Meil on kõigepealt esineb Stella Soomlais, siis Mari-Helene Kabe Humanast, Humana Eestist, Mari Martin Fash Labist, siis on Kadrion Jaagund Lindströmist ning lõpetuseks on Tiia Plaamus TalTechist. Ja peale nende ettekandeid siis me jätkame ühe lühikese aruteluga, mis kestab umbes kella kaheni. Nii, aga läheks kohe edasi, annaks sõna Stella Soomlaisile. Stella, kas sa oled meile viis? Tere! Kas te kuulete? Me kuuleme siin väga hästi. Ma igan siis sinu slaidid enda arvutist. Just. Ja ma panin slaididele need järjekorra numbrid ka, selleks, et meil oleks kindel, et kui kuidagi hangub, et siis me saame järje peale. Ma võtaksin hetke aega, sest et su slaidid olid üsna mahukad, aga nad peaksid ikkagi kenasti avanema. Nii, kas need on näha? Ja minul on näha. Väga hea, siis anna mulle märku, kui ma vahetan. Ja siis paneme äkki suureks ja siis võibki kohe esimese või nagu teise slaidi panna peale. Nii, minul on siis palutud täna rääkida meie nahastuudio näitest, et kuidas meie oleme ringmajanduse tööriistasid kasutanud ja ökodisaini rakendanud. Et ma natuke sissejuhatuseks teen ülevaate, millega me siis üldse tegeleme. Et me oleme üks väike nahastuudio Tallinnas Telliskivi depoo alal ja me teeme siis igapäevaselt nahast kotte ja aksessuaare. Ja umbes üks 10 tiimiga sõltuvalt hooajast on meil mõned inimesed rohkem, mõned vähem. Siis võime minna kolmanda slaidi juurde. Kuna praegu see eri olukord on selline, kus meil on nii pood kui üldse see töökoda kinni, siis mõtlesin, et ma näitan teile lihtsalt seda ruumi ka, sest te saate aru sellest mastaabist. Nii, et kui sellesse, kui meie stuudiopoodi sisse tulla, siis ongi esimene ruum on meil showroom pood, kus meil on ka seintel kunstigalerii ja selt samast näeb tegelikult taha tööruumi, kus me siis kõik oma tooteid ka valmis teeme. Mõningal määral me kasutame all hanget just jääkide ärakasutuse osas ja võibolla järjest rohkem hakkame kasutama ka lihtsalt lisadetailide tegemistel, aga kotid pannakse kõik meil seal koha peal kokku. Nii et selline avatud köögiga kontseptsioon on meil. Võime minna neljanda slaidi juurde. Siin on siis näha seda tööruumi osa, kus meistrid teevad siis kotte ja meil on umbes kolm admini inimest ja siis ülejäänud 6-7 on meil tootmise poole peal. Võime minna järgmise slaidi juurde, viienda juurde. Ja me kasutame küll erinevaid masinaid ka tööstuslike, kuid tegelikult väga palju on meil ka sellist käsitöölike võtteid seal juures, et lihtsalt jälle anda seda tausta, et kuidas meie see toodang valmib. Võime minna järgmise slaidi juurde. Ja siin on siis näha meie kollektsioon, mida me siis müüme nii enda poes, kui nii füüsilises kui e-poes, kui siis ka edasi müüjate kaudu. Ja kogu see kollektsioon on siis
baseerub siis sellisele ideele, et need kotte oleks võimalik ka parandada, hooldada ja siis uuesti ringlusesse suunata ka suute kottide või siis materjali taaskasutusele. No, võime minna äärmise slaidi juurde. Ja mastaabidest ja üldse veel sellest nagu valdkonnast, et kuigi meil on olemas kollektsioon, siis me tegelikult pakume ka erinevaid ärikingituste ja personaliseerimise võimalusi ja oleme suutelised tegema eritellimusi nii sellest väiksest üksikeksemplarist ja unikaaltootest kui siis tegelikult tuhandete eksemplarideni, nii nagu on vaja. Võime minna 8. slaidi juurde. Ja see, miks mind siis täna ilmselt ka siia paluti enda lugu rääkima, on just see disaini taust nende toodete puhul. Et me oleme need tooted disaininud selliselt juba algselt, et me oleme mõelnud mitu elu ette. Et kui me juba algselt selle toote välja lõikame, siis me esiteks proovime teha nii, et meil oleks võimalikult väike jääk. Siis kõik need tooted on selliselt disainitud, et kuluvamad osad oleksid, et neid oleks võimalik vahetada. Eks siis sangasid saab vahetada ja lukke saab kergelt vahetada ja kõik need kogu see kott on kruvidega kokku pandud, nii et lisaks siis mõningate lõmblustele, et see võimaldab siis sellest lihtsalt parandamist, hooldamist ja taas kasutust. Ja seal vasakul pool selle skeemil on siis näha, et see idee on siis seda ühte ja sama materjali, mida on hästi vastuolulik materjal, et mina kui disainer ma tunnen, et ma minu töö on sellele ühele naha tükile anda võimalikult suur väljund, et esiteks siis seda teha võimalikult vastupidav toode ja siis mõelda ka sellele, et kui inimene ei taha enam emotsionaalsetel põhjustel või funksionaalsetel just seda toodet kasutada, et mis siis saab sellest, et ta ei lõpeks prügimäel, vaid et seda saaks siis uuesti kasutada, kuna see nahk materjaline on hästi vastupidav. Siis võime järgmise slaidi juurde minna, kus on video, vaatame, kas see töötab, mis siis illustreerib just seda süsteemi, et kuidas me oleme need tooted disaininud. See jutt, mis ma praegu rääkisin, on siis nüüd videokeeles. Siin on siis näha just see naha kuju ja see naha kuju on tegelikult üks probleem, mis meie tööstuses on, et kuna ta ei ole neljakandiline, vaid et ta on alati selline ebaleva kujuga või ja iga kord tuleb erinevalt, siis igal juhul tekib seal jääki. Seal ei saa niimoodi ühe puuga võtta seda kõike. Ja sellepärast on tööstuses jäägiprotsent umbes 20-25. Meie oma selles stuudias tänu sellele, et me oleme nii väiksed tegijad ja võtame selle aja ja meil on endal hästi palju erinevad tooteid ja me pakume ka töötubasid, on meie see jäägiprotsent seal 2-4% vahel. Ja kuna see mure on veel ka nahaga, et naha puhul, kuna see on naturaalne materjal, siis tegelikult tekib palju, mina saan juba toormaterjali sellisena, et seal on palju defekte, seal võib olla ka auke ja sälke, mis siis teevad selle juurdelõikuse protsessi päris pikaks ja see peab olema väga tähelepanelik, et kui kangal saab kasutada tööstuslike, kui kangal mina saaksin ka võtta juurdelõikuse osta sisse, siis see naha puhul on just see hästi, hästi korralik eeltöö enne juurdelõikust on väga oluline. Aga siin ma loodan, et saite selle pildi ette. Võime järgmise slaidi juurde minna. Nii, ja siis ma mõtlesin, et ma räägiks natukene rohkem jääkide kasutusest, et võime minna järgmise slaidi juurde, et kuidas me siis oleme suutnud selle 2-4% saavutada. Esiteks siin pildi peal te näete seda, mis on see 2-4%, kui me räägime ühest nahast. Üks nahk on tavaliselt enam vähem 1,5 ruutmeetrit ja siis see jääb meil järgi umbes sellised tükid, et meie eesmärk on saavutada täielik nullkulu, kuid praeguseks me veel seda pole suutnud, selleks me peaksime siis veel tegema koostööd erinevate teiste tööstustega, kes siis purustaks selle naha ja teeksid sellest jäägist uue materjali. Võime minna järgmise slaidi juurde. Kuid me oleme suutelised hästi väikesed tükke ära kasutama näiteks kottide enda seibide juures või siis seal taga selle konkreetse pildi peal on näha, me kasutame, et
ka pakenditest sellised hästi väikseid jupikesi, tõesti nagu mõne sentimetri ruumalaga ja väiksed ribasid ning see pilt on samamoodi siis tegelikult tööstusjääk teiste tootjatelt. Võime edasi minna 13. juurde. Ja samamoodi me, nagu ma mainisin, siis me teeme ka töötubasid ja selle raames me saame ka väga palju sellised väikseid jupikesi, mis meie toodetele enam ei sobi, et me saame anda need erinevatele töötubalistele, et nad saavad siis seal kreatiivselt nendele läheneda. Ja hästi palju on kasutatud ka hobiringide puhul meie neid jääke. Tõesti lapsed on väga andekad neid ära kasutama, et hästi lahedaid tulemusi tuleb. Ja lähme 14. juurde. Ja siin veel tahtsin näidata, et kuidas me ise kasutame, siis meil on vaja erinevate hoolduspakettide juurde siis sellised švammikesi ja siis kasutame ära ühe mööblitootja jääke, et endale need švamme tekitada, et ei osta kuskilt eraldi sisse neid uusi tooteid. Lähme edasi. Ja siis me oleme sinna lisanud ka meie oma tooteportfellil oleme lisanud ka teenuste paketti. Käime vaatame, mis number 16. Et üks on siis see, mida ma mainisin, et me pakume hooldust. Esimene hooldus on tasuta, aga pärast saab ka seda väikse raha eest teenusena osta. Ja siis selle raames me peseme kotti, kreemitame ja kui on mingisugused detailid liigselt ära kulunud, veninud, siis me saame need ära vahetada. See on hästi oluline osa meie kontseptsioonist, sellepärast, et see on ka sisend selleks, et me saaksime oma tootearendust paremini teha ja selleks, et me saaksime tagasi klientidelt ja et me hoiaksime nendega sidet, et kuidas tegelikult inimesed siis neid tooteid kasutavad, mis on need kitsaskohad ja millega nad rahul on ja millega nad ei ole. Siis lähme edasi, siin on üks näide 17. peale, et kuidas, mis see hooldus siis teeb ja loomulikult me pakume ka juhendeid, et kuidas ise seda hooldust teha ja oma kotti värskena hoida, sest et me näeme, et lisaks sellele, et meie mõtleme paar sammu ette, et tegelikult on hästi suur roll ka nendel tarbijatel endal, et kui nad tõesti hoolitsevad oma toodete eest, siis nad kestavad kauem. Lähme 18. juurde. Ja siis meil on selline teenus nagu rendivõimalus. Me praegu pakume seda lühiajalist teenust, et 3 päeva kuni 2 nädalat või kuu. Ja see eesmärk on siis selleks, et esiteks inimene, kes soovib meie kotti osta, ta saaks seda ennem proovida, et siis vähendada riski, et ta ostab midagi, mida tegelikult ikkagi lõppkokkuvõttes ei vaja, et ta saab ära testida funktsiooni ja kuidas see konkreetne mudel siis sobib. Aga teine põhjus, miks meil trenditakse neid kotte, on ka näiteks see, kui ütleme kellegi on vaja minna pulma, et on kindlasti vaja näiteks musta väikest kotikest, mida ta igapäevaselt ei kanna, siis ta saab seda lihtsalt 15 eurost rentida selle asemel, et osta siis uus kott 195 eest. Et natukene pakkuda sellised lahendusi klientidele. Nii lähme 19. juurde. Ja siis meil on nüüd viimase 2 aasta jooksul on käima läinud ka see, et ostad inimesed on ostnud endale meie tooteid ja millegi pärast on nad näiteks seisma jäänud. On see siis emotsionaalne väsimine või siis teiseks põhjuseks on olnud ka see, et on funktsiooni muutuse vajadus. Näiteks keegi saab lapsed, on vaja hoopis suuremat kotti või teiseksuse funktsiooniga või on hakkanud rattaga sõitma ja vajab näiteks käekotti ja sõmel seljakotti. Et siis me pakume sellist võimalust, et see inimene, kes on meie käest kotti ostnud, saab selle tuua meile tagasi. Ta saab siis näiteks krediiti järgmisele ostule ja me kasutame seda tema vanakotti rendikottina. Või siis teine variant, et meil pakume komissioni müüki, et väga paljud välismaalased on seda kasutanud tegelikult, et nad on tulnud meile poodi ja nad ostnud just kasutatud kotti, sest et naha puhul on just hästi eriline see, kuidas ta kulub ja vanub. Ja nad näevad, kuidas see nahk on juba nagu saavutanud sellise erilise kuldse helgi ja siis neile meeldib see, et kõik need, mis on meil komissioni müüki toodud, me oleme ka ära müünud edasi. Siis lähme järgmise slaidi juurde. Ja siis meie tulevik, millest ma olen juba aastast 2010 unistanud ja vahepeal rohkem sellega ka tööd teinud ja taustauringud teinud, on see võimalus, et mitte, et meil oleks lühiajaline rent, vaid et see oleks
igakuine makse, et inimene ei ostakski seda kotti välja, vaid ta saaks ütleme, 2-3 kuu tagant vahetada seda mudelit. Ja, aga see praegu ikkagi veel on, ei tööta. Et seal on väga palju agasid, millega tuleb tegeleda. Ja kui 2010 polnud see turg ei siin, aga ka maailmas tegelikult selle jaoks valmis, siis nüüd on olukord palju paremaks läinud, kuid ikkagi ma tunnen, et see ei ole veel teenus, millega saaks äri teha. Siis on edasi. Ja nüüd kokku võtalt veel enne viimast slaidi, ma väga kordaksin üle need ringmajanduse ökodisaini põhimõtted, mida siis meie oleme rakendanud ja kuidas nad on, kuidas me oleme need siis töösse võtnud, et lähme viimase slaidi juurde. Et kui inglise keeles on ringmajandusel selline termin nagu 7 R's, ehk siis kõik need ingliskeelsed järgtähega algavad sõnad, mida siin näete, et siis meie kontseptsiooni saab samamoodi nendesse panna, et paljud asjad ma olen siin juba ära maininud, aga võib-olla mõned käiksin veel üle. Et just selle esimese lause juures, kus me eemaldame ebavajalikud detailid ja pakendi, siis see on selle disaini põhimõtte, kuhu minu jaoks on olnud algusest peale hästi oluline, et ei oleks sellised mitte funksionaalsed detaile, vaid lihtsalt dekoore, vaid et see naha ilu, mis saaks siis kõnetada ja tõesti, et see võimaldab siis ka hiljem seda taaskasutust. Siis kuna me oleme otsustanud toota selliselt, et meil on väike ladu ja me teeme palju ikkagi tellimuse peale, siis me panustame ka sellesse, et tekiks ükkest üle tootmist ja kui meil ikkagi kas tekib mingisugused praake või me katsetame nahkasid näiteks, mis ei käitu nii, nagu me oleme eeldanud või oleme mingisugused uudistooteid teinud, siis tegelikult me kõik suudame nad leiunurgas ära realiseerida. Et me suudame sükse, ja sample sale müügiga, et iga ese on ikkagi lõpuks leidnud endale sükse kandja ja kasutaja. Ja seal võibolla see redesign juures, et kui me disainime tooted ümber, siis elust enesest näiteid, kuidas on kotti peale läinud suur mingisugune pigilaikesed kotti, et siis kuna meil on ta algselt hästi lihtsa disainiga, siis meil on võimalik sinna ka lihtsalt tasku peale disainida ja see kott on jälle uus ja täiesti unikaalne. Ja lõpuks see komposteerumise temaatika, et me kasutame just taimbark nahka ja naturaalse pinnaga just nimelt selle pärast ka, et lõpuks, kui see ring sellel, kui mitu ringi on peal ja siis üks hetki ikkagi see toode enam ei sobi kellelegi funktsioonilt, et siis ta jääks siia maailma risustama, vaid et ta ikkagi komposteeruks ka. Ja siis minu poolt ongi selline kiire ülevaade meie konsultatsioonist. Aitäh, Stella. Sa kahjuks meiega vestlusele ei saa jääda, nii et ma küsin sulle küsimuse. Kas te olete muidu katsetanud lisaks nahale ka näiteks tekstiilimaterjale enda toodate juures? Me oleme praegu viimase 2 aasta jooksul katsetanud erinevaid alternatiive mitmel põhjusel, et siis kui naha puhul on just see parkimise protsess on hästi suure jalajäljega, siis me tahaksime sellest leida alternatiive, kus see ei ole sellisel kujul ja teine on siis see veganluse põhjus ja me oleme katsetanud erinevaid ja me ei ole leidnud ühtegi alternatiivi, millele me oleksime jäänud praegu veel püsima. Kõikidel on omad mured ja mul on tunne, et kui mul on üks materjal, mis on suure, tal on üks probleem ja ma leian kõrvale teise materjali, mille on teine probleem ja need on mõlemad tegelikult suured küsimused ja lahendamist vajavad temaatikad, siis ma ei taha lihtsalt nagu vahetada ühte probleemi teise probleemi vastu, vaid ma tahaksin siis juba leida nagu mingisuguse alternatiivi, kus ei ole ühtegi või kus need lahendused on kuidagi efektiivsemad. Et kui me räägime nahast, siis just see jalajälje tekkimine tootmise poole pealt, aga teistpidi näiteks, kui me räägime alternatiivsetest materjalist, siis on see jalajälje tekke just selle kasutamise poole peale hästi suur. Ja see on selline kaalukaus.
Suur tänu sulle, Stella. Ma väga loodan, et varsti ka meil Tallinnas muutuvad ka piirangud leebemaks ja kõik huvilised saavad siis Telliskivisse minna teie tooteid ja teie töökodaga vaatama. Ja, tulge. Ja liigume nüüd edasi järgmise ettekande juurde. Mari, kas sa oled? Kas te kuulete mind? Jah, me kuuleme sind. Väga tore. Meie slaidide test paar päeva tagasi näitas, et mina ei oska neid jagada ja leidsin, et kõige lihtsam on see, et Kristiina näitab teile ühte pilti ja mina räägin siin natukene humanast lugu. Iga kui Kristiina otsib selle pildi üles, siis ma juba tasapisi alustan. Vabandust, Mari, ma segan vahele. Sa saatsid mulle e-mailile need eile või täna. Ma pean kiiresti kontrollima. Loodaks, et ma eile saatsin. Okei, aga sa alusta ja ma samal ajal katsun need üles leida. Tead, luba mul nüüd kontrollida. Sest, et kui ma nüüd... Jaa, saatsin sulle, aga ollakult saatsin sulle PDF-ina, sa ei saa seda lahti annanteks. Kohe saadan õige asja ja samal ajal püüan rääkida. Ehk siis ma usun, et humane ei ole nagu inimestele päris tundmatu organisatsioon. Selle aastal tähistame tegelikult juba 20. juubelit või oleks tähistanud võib-olla põhjalikumalt, kui ei oleks piiranguid, aga ütleme siis nii, et lükkame praegu seda aasta teise poolde seda pidu edasi. Pidu siis koos klientidega, koos töötajatega, koos taaskasutuse fännidega. Meie põhieesmärgiks tegelikult, mis pärast tuleb pildi pealt, on tegelikult läbi selle riide kaubanduse toetada arenguprojekt mitmetes Aafrika riikides. Meie panus on siis rahaline kui ka läbi riietamist koha peal omakorda maha müüaks, et rahastust leida. Et see on nagu põhiline põhjus, miks üldse humanorganisatsioonid on maailmas loodud, eriti nüüd Euroopas ja Ameerikas, et läbi selle rõivastele lisaväärtuse andmise, läbi taaskasutuse suunamise, oleks võimalik arenguprojekti toetada. Küll aga väga tore on see, et sellel missioonil on kõrval väga intensiivne teine missioon, mis on siis tegelikult rõivaste elu ja pikendamine, uute rõivaste nõudluse vähendamine ja läbi selle nende koduseste nõudluse vähendamine. Et see pluss, ma arvan, on paljude inimeste jaoks isegi tähtsam, second handi eelistades, kui võib-olla see meie esialgne, mis. Aga vahet ei ole, mis inimesi motiveerib teist ringi kandma, olgu see keskkond või ägedus või hind või heategevus, ja ükskõik, kus ole kelle juures, olgu see humanuskatuskeskus või kes tahes. Igal juhul on sellel positiivne keskkonna jalajälg. Natuke siis põhitegevustest, kuidas seda põhieesmärki siis väita saame, on see, et me Eestis kogume riideid. Eelmise aasta kogumine oli 50% suurem kui 2018. aastal, jõudsime 1500 tonnini. Põhilised kogumiskohad Tallinn, Tartu ja nüüd ka Kuressaare laienenud Muhumaale ja mööda Saaremad laiali. Selle aastal oleme alustanud või alustamas Põlvas, Viljandis, Väätsal, aga üsna väiksemakliselt, sest jah, kogumisest eelmised esinejad siin ombikupoole ka rääkisid, aga ta on väljakutseid tegelikult kogumisega on suuri, sest et humana räägib ikkagi teise ringi riietest. Meie kogume teise ringi riideid, neid, mille on võimalik uuesti selga panna. Ja küll kõik ei ole, selleni me jõuame, aga et kandmiskõlblikud esemed ei jõuaks prügilasse,
et riietuseseme eluiga oleks võimalikult pikk. Ka eelnevalt ka ju mainiti, et ei pea esemel olema üks kandja, vaid neid võib olla mitu. Samas kui nüüd see 2025 määrus ütleb, et kogu tekstiili jääde tuleb eraldi võtta, siis selle haldamiseks näiteks meie ei ole võib-olla kõige võimekamad. Või noh, ütleme üldse hea, et kõik heategevusorganisatsioonid ikkagi räägivad teise ringi riietest, mitte tekstiili prügist, ehk siis mitte post-consumer, vaid võitsid aga mid-consumer. See on küll termin, mille ma praegu leiutasin, et vaatame, kas see kunagi käima läheb. Siis teine etapp on sorteerimine. Ja siin te näete, eks ole, et numbrid on väga erinevad, et kui me kogusime 1500 tonni, siis meie sorteerimismaht aastas on 7000 tonni. Ehk kõik ülejäänud, me ostame sisse Skandinaaviast, ka Kesk- ja Lääne-Euroopast väiksemas mahus. Ja see kõik sorteeritakse täpselt samade kriteeriumitega. Sorteerija ei küsi, et kas sa oled meile praegu Tartust või sa oled Soomest. Temal on oma kategooriad teada, mille järgi ta seda teeb ja kõigile kehtivad ühesugused standardid. Ja siin ei ole tegelikult Eesti saanud. Eesti humana ja ka näiteks Leedu humana võib-olla mõnetest käisid ka seda suurt sorteerimiskeskust Leedus külastamad. Meie nagu kõik need kategooriad, standardid, kõik on ühesugused, pidevalt arengus. Hetkel tootmisel umbkaudu 160 kategooriat, millest osad jõuavad meie kauplustesse, osad meie partnerorganisatsioonidele annetustena. Aga jah, ekspordi puhul võib-olla natuke räägime sellest veel detailsemalt. Ja võib-olla siis, kui vaadata neid uuringu tulemusi, et kui palju tegelikult Eestis läheb kogutub riideid prügimäele või põletusse, siis see number oli just super. Vaatasime kohe otsa enda numbritele, kui see uudis välja tuli siin aasta alguses, et meil läheb prügisse 5% ja noh, seal tekstiili on minimaalselt, pigem on katkised mänguasjad, mingid müstilised asjad, mida täpselt ei saagi aru, miks inimesed arvavad, et need peaksid kogumiskonteinerisse minema ja noh, jällegi olnud Eestis, Soomes või kustahes. Et jah, tekstiil praktiliselt ei jõua prügilasse meil. Ja 95% on siis see, mis on taaskasutus ja ka ümbertöötlus. Kaupluseid 23 linnas. Ja hetkel nii sorteerimine kui kauplused kausi peal, et eks me kõik elame praegu selles kummalises ajas. Ja kui me vaatame nüüd seda, et kui me ühelt poolt ütleme, et jah, et me toome sisse üsna suure kogusele, et need sorteerimismahud võimaldaks meid tagada nii selle, et meie poodidel on piisavalt hea kvaliteediga kaupa, et meie annetused partneritele on piisavalt suures koguses või mahus. Ja siis see, mis ei sobi nendesse kohtadesse, et nendel oleks ka mingi väljund ekspordina vastavalt siis nende klientide sobile. Et tegelikult meid ka välja läheb praktiliselt sama palju, kui me Eestis ja ekspordist ütleme 8% on korduv kasutatav kaup ja 20% ümbertöötlus. Parem oli meil info, et suurem osa kaupast, mida me näiteks Pakistani ekspordime lähevad ümbertöötluseks, siis nüüd sealsete partneritega info jagamine on näidanud, et väga palju seal tegelikult ka korduv kasutus või uuesti kannmiseks. Et ümbertöötluse asjad on pigem hoopis Lätis Venemaal, lisaks siis Pakistanile, et kui jällegi eelkõnelejad ütles, et Lätis väga palju ei toimu ümbertöötlus, siis noh, teatud määral siiski, aga jah, need numbrid on muidugi nii väiksed, et nad suurest statistikat väide tähendab. Ja siis kõigele sellele lisaks või ja ka läbi selle tegevuse
ikkagi ka need eesmärgid, et taaskasutust edendada ja ka seda keskkonnateadlikkust tõsta, et meie riided on meie pakend. Et seda, et taara või plastiku me korjame edasi, eraldi seda me teame juba ammu, aga riided, millest ennast pakime tegelikult, väärivad ka seda, et nad ei jõuaks prügimäele vaid siis kas kuesti kellelegi selga, ümber tuunituna, upcyclituna, andes talle veelgi lisaväärtust või siis äärmiseid. Ma vaatan, et küsimus ei ole keegi chati kirjutanud, aga siin varasemat kohtumiste ja kumana tegevust tutvustades ma tean, et üks küsimus on see, et kas põhimõtteliselt võiks Eestis kõik asjad ära koguda ja et mis meie nagu võibolla see võimekus oleks, et kõige olulisem on ikkagi hinnata seda, et kui kulukaks see läheb, et Tallinnas on suur võrgustik, Tartus on suhteliselt suur võrgustik, tühjendusringid on optimaalsed. Kui aga näiteks Põlva ütleb, et tema tahaks panna mitte isegi Põlva linna, vaid lähedal asuvatesse külakestesse 5 konteinerit, mille tühjendamisring on ütleme 100 kilometrit ja kuhu võibolla inimesed väga tihti asju ei too, aga samal ajal niiskuse tõttu, ilmastiku tõttu ei saa neid seal ka väga kaua last olla, siis konteinerite tühjendamine on kulukas, need tuleb tuua Tallinnasse, see on lisatransport, lisaks tuleb neid sorteerida. Ehk siis kui kõik need väitsed detailid kokkuliita ja see läheb väga kalliks, ütleb vähe kilo kohta või ka tonni kohta ja ka see kvaliteet, mis seal välja saadakse, et kui enamus peab ümpertöötlusse suhtama, siis selline mudel ütleme väga hästi tööta. Juhan tagasi sinna, et organisatsioonid Eestis, kes koguvad, tegelevad ikkagi teise ringi riietega, mitte tekstiiliprügiga. Et see on nüüd see koht, kus on vaja mingeid uusi geniaalseid lahendusi ja osasid me tegelikult kuulsime vähemalt esialgseid ideid, aga jah, et kuidas seda teha nagu suures mahus 12 000 tonni aastas ära suuta realiseerida, et see on väljakutse. Paistis päike siis sellest. Paistis kimedas. Nii, aga et see on praegu nagu põhisõnum, mis ma teile edasi tahtsin saada, anda ja loomulikult pärast arutelus ootan hea meelega küsimusi. Aitäh, Mari! Nii. Jah, et Mari jääb meiega ka arutelu juurde hiljem. Ja nüüd ma annaks sõna Mari Martinile Ashlabist. Ma ei tea, kas Mari Martin on meiega. Me ei ole siin kuulda praegu. Mina olen siin. Kas teie kuulete? Nüüd on kuulda väga hästi. Okei, väga tore. Tere ka minu poolt. Mina jagan presentatsiooni ka. Nüüd kohe vaatame, kuidas see töötab. Nii, kas see töötab? Väga hästi on näha. Ja lihtsalt vabandan, et mul presentatsioon on inglise keeles, aga ma räägin küll eesti keeles. Aga siis, jah, FashLab on selline platform, mida saavad kasutada erinevad disainerid ja see aitab moetööstust teha oluliselt keskkonnasõbralikumaks, aga ka efektiivsemaks ja siis see tõttu on ka ärimudel natukene efektiivsem ja kasulikum. Räägin kiiresti võibolla enda taustast, kuidas ma selleni olen jõudnud, et ma olen isenäisest moetööstuses tegutsenud 15 aastat juba. Kunagi tegin sellist brändi või sellist projekti eestvedamist nagu Reuse Republic ja see tõttu on mulle keskkonnateemad hästi olulised olnud juba algusest peale. Reuse Republic oli selline projekt hästi kiiresti tutvustan, kus erinevad rõiva brändid saatsid meile oma laujääke.
Ja siis mina jagasin neid laiali iseseisvatele disaineritele ülikooli. Ja siis need disainerid taaskasutasid neid, kasutasid seda materjali, lõid uusi disainereid, ükshaaval disainisid ümber, parandasid, aga paljuski lõid uusi disaine selle alusel. Tänapäeval nimetatakse seda upcyclingiks tegelikult. Ja et see oli väga kihvt projekt ja see läks edukalt nii Tallinnas kui ka Helsingis. Aga võib-olla ma sain sealt ka selles mõttes oma väikese kogemuse selle koha pealt, et ma nägin, et seda väga kiiresti ja väga suurtesse nagu laialt levitada siiski ei saa, sellepärast, et seal on päris palju piiranguid, et tootmine sellisel kujul on ikkagi raskendatud ja oli ka oluliselt keerulisem kui uute asjade tootmine. Ehk ma nägin, et see ei ole mõnes mõttes jätkusuutlik ärimudelina või vähemalt mina ei näinud sellel võimalust seda suurematesse massidesse viia, kui me seda juba tegime. Ja siis ma võtsin selle kogemuse ja mõtlesin, et kuidas seda selle peale tulevikus mõelda. Täna ma juhin ka sellist moebrändi nagu Tallinn Dolls ja me Tallinn Dollsis väga palju mõtleme sellele, kuidas kogu seda keskkonna sõbraliku temaatikat kasutada kõige efektiivsemal viisil niimoodi, et see oleks nii klientidele kui ka brändile jätkusuutlik. Ja seetõttu ma olen jõudnud täna sellise lahenduseni, mis on Fash Lab ja siis täna ka Fash Labi. See Fash Lab ongi välja kasvanud nii-öelda minu ja Tallinn Dollsi kogemustest ja Tallinn Dolls kõiki Fash Labi loodud lahendusi kasutab. Aga me kindlasti tahtsime niimoodi teha, et seda Fash Labi saaksid kasutada ka teised disainerid, et see ei jääks ainult ühe disainer brändi keskseks. Ehk et ma ei võitle nii väga ainult selle eest, et üks moe bränd või Tallinn Dolls oleks keskkonnasõbralik, et kindlasti ma tahan ka seda, et see on mu südame asi, aga väga loodan, et ka teised brändid saavad selle tõttu seda rohkem kasutada. Ja me saime aru, või minu kogemus oli see, et need keskkonnasõbralikud mudelid ja ärimudelid peaksid olema jätkusuutlikud, see tõttu peaks see nagu ärimudel seal taga olema ka jätkusuutlik. Et kui keskkonna säästvad asjad on alati konkurentsitingimustes väga palju allpool, kui teised, siis on seda väga raske suuremale turule tutvustada ja meelepäraseks seda teha ja ma kogesin seda ise oma projektidega. Ja täna ma proovin mõelda küll selliseid lahendusi, kus oleks see win-win situatsioon mõlemalt poolt nii kliendile kui ka siis sellele brändile kui ka siis põhimõtteliselt keskkonnale, et oleks ikkagi selline võrdne kolmnurk ja seda ma pean väga oluliseks selle tõttu, et see jääks püsima. Ja ma olen jõudnud sinna maani, et kui me nüüd räägime konkurentsitingimusest suured moe, ütleme, tähendab siis kiirmoebrändid ja siis moebränd, mida mina teen nagu Tallinn Dolls, mis ei ole selles mõttes niivõrd suur rahvusvaheline kiirmoebränd, et kuidas see konkurentsitingimused saaksid olla natukenegi võrdsemad, siis ma olen jõudnud sinna, et see on ikkagi digitaalsed lahendused, on siin key elemente ja me peame selleks, et me saaksime sama suure tempoga ja kiiresti tutvustada väikeseid partiisid publikule ja meie klientidele ja teha seda efektiivselt ja konkurentsi, enam-vähem konkurentsitingimustes ikkagi massibrändidega, siis siin on ainus võimalus on digitaalsed lahendused. Miks täna digitaalsete lahenduste jaoks üldse on tegelikult moetööstuses väga õige aeg, on see, et siin on arenemas ja kasvamas väga mitmed trendid, mis seda soosivad. Olgu see siis 3D areng. Täna on jõudnud turule 3D programmid, mis on ainult, mille tulemused ja kvaliteet aina paraneb. Ma neid kasutan kogu aeg. Siis jah, online müügid on muutunud väga oluliseks. Keskkonnasäästlikkus on muutunud väga oluliseks ja mida rohkem digitaalsed lahendusi kasutatakse, seda rohkem me keskkonda säästame sellega, et me ei tee kõike kogu aeg kõikide toorainetega läbi. Ja see, et me ikkagi täna saame aru, et need supply chainid väärtusahelad peaksid olema võimalikult lühikesed, et me suudaksime ära vahepealt jätta väga palju middlemane, nii öelda, et kes pikendavad seda tsüklit ja kes ka selles mõttes ka väärtusahelas võtavad päris suure osa, et see hind muutub kallimaks.
me oleme kogenud, et klassikaline selline tootetsükkel moetööstuses on kuskil poolteist aastat, võibolla isegi natukene peal, aga poolteist aastat on keskmine. Ja seda dikteerivad hästi palju selle tsükli osapoole tulguneid siis Fashion Weekid, kangaste messid ja nii edasi, millest siis lähtuvalt saab alustatakse disainide tegemist. Et ja kõik see, kuna see on nii pikk protsess, siis on ka suhteliselt investeeringute mahukas, kuna nii pikalt ette peab tegema prognoose ja ju disaine looma, on seda päris raske teha. No tänases olukorras me ei hakka üldse rääkima, kui kahjulik see on, kui kogu see situatsioon ja kriis, mis meil on, siis need ettevõtted, kes seda tsüklit on kasutanud, need tõenäoliselt ei ole täna väga lihtne hakkama saada ja mina nagu arvan, et selline mudel ei saa ka väga pikalt kesta ja seda nüüd täna selles sektoris hästi palju ka räägitakse, et see mudel väga pikalt kesta ei saa. Et ja, me oleme sellest juba väga kaua aega tagasi aru saanud, et see meie arvates ei ole jätkusuutlik tsükkel sellisel kujul väga mitmetel. Tänu sellele see riskimarginaal, kuna investeeringud on suured, siis see riskimarginaal, ja selle võrra saab nagu suurendatakse kogus kogu aeg, et see riskimarginaal on nii suur, et see marginaal jaguneks koguse peale ära. Et see tõttu teebki, nagu see soosib hästi tugevalt selliseid väga suuri mahte, mis ju samamoodi ei ole keskkonnal absoluutselt sobilikud. Tallinn Dolls ja täna isenesest nüüd digitaalsete lahendustega on võimeline olema sama kiire, kui on Saara ja H&M. Me toome tooteid turule väga kiire tempaga, tutvustame uusi disaine, olgu siis kas või ka siin kriisiolukorras. Me suutsime reageerida väga ruttu ja tuua siis selliseid temaatika kohaseid disaine koheselt, olgu see siis koduasjad rohkem, olgu need siis mingisugused temaatilised sõnumid, mis me kohe disaini saime tuua, aga seda me teeme kõike keskkonna sõbralikult see tõttu, et me kasutame ette tellimise mudelite. Ehk et me võime öelda täna, et kiirmood ei ole oma isenesest eos all, kuigi seda negatiivselt vaadatakse, et kiirmood saab olla ka siiski jätkusuutlik ja keskkonnasõbralik ja seda ma arvan, et meie ikkagi proovime ka viljeleda. Et meie lahendus kuskil keskmiselt tootmise tsükkel, mida me rakendame, on maksimum kuni poolteist kuud ja väga palju tooteid me toome paari nädalaga ainult turule. See tähendab seda, et toote loomisest kuni inimestele saatmiseni, ehk see ei ole ainult toote lootmine enda protsess, vaid see, et kui me loome uue disaini, paneme selle müüki ja see on juba kahe nädala pärast inimesel kodus. Ehk sellist toote tsüklit oleme praegusel ajal rakendanud, nii et me oleme pooleteist kuud pealt näinud kahe nädala peale. Kuidas see siis võimalik on, et ma tutvustan kiiresti, mis moodi me seda teeme? Et me teeme siis uusi disaine 3D prototüüpimise abil. Fashion Labis on võimalik ära lisada oma lõiked koos 3D mudelitega. Kui endal 3D mudeleid ei ole, siis Fashion Labis aidatakse neid 3D mudeleid luua. Siis sinna digitaliseerida oma kangad. Tänasel päeval on võimalik digitaliseerida oma enda kangaladu. Ja siis, kui need on olemas, siis on seal olemas selline disaineri tool, kus saab sellised 3D prototüüpe teha. Ja see 3D prototüüpimine on nii lihtne, et sellega saavad täna hakkama, kõik. Et me oleme proovinud seda rakendada isegi tavaliste inimeste peal ja praegusel hetkel teemegi seda ja me näeme, et see toimib väga hästi. Miks on see väga tore? Sellepärast, et kui meie kanga ladu on ära digitaliseeritud, siis meil on jääb sealt järgi alati väikseid juppe, mida meil endal on ka raske ära kasutada. Ja täna näiteks selle prototüüpimise lahendusega Tallinn Dolls annabki võimaluse inimestel ära kasutada meie kanga jääke. Ehk me saame hakata oma digitaliseeritud kangaid kiiresti pakkuma kellegi teise kollektsiooni. Selleks võibolla tema jaoks see kanga jääk, see kogus on sobilik, mida oma kollektsiooni tuua. Ehk see annab võimaluse hästi efektiivselt kasutada ära oma kanga lattu jäänud jääke ja kangaladu vähendada. Siis, kui on see 3D prototüüp ja mitte ainult teist, nagu Tallinn Dolls siis näiteks praegu hetkel me lasime oma klientidel seda isegi teha, aga tegelikult seal on võimalik müüa oma kangaladu teistele disaineritele. Samamoodi on võimalik oma lõikeid niimoodi jagada. Siis, kui see prototüüp on tehtud, siis me paneme selle toote ette müüki. Me ei tooda enne midagi valmis. Me ei ole isegi tootnud valmis seda
seda näidist ennast. Paneme selle ette müüki, me näeme, et tänane see 3D prototüübi alusel müügid lähevad väga hästi. Me oleme teinud väga palju testi erinevate tootegruppidele ja meil on tulemus, et milliste toodete puhul see 3D prototüüp töötab paremini ja milliste toodete puhul halvemini. Usjade ja seesärkide puhul töötab see väga hästi, kleitide osade ja niimoodi lihtsamate toodete puhul kõigi puhul töötab see väga hästi. Võib-olla väga keeruliste detaili rohkete toodete puhul, seal annab võib-olla foto suurema lisandväärtuse juurde. Aga ette tellimine aitab seda teha, et me testime uusi tooteid turul. Me ei pea kõiki. Isegi siis, kui mul on 15 aastat kogemust töötamaks selles valdkonnas, ma endiselt ei suuda ette prognoosida klientide soove. Ja ma kogu aeg näen, kuidas ma eksin, ma kogu aeg treenin oma seda sellist nagu prognoosi võimet, aga ikka jälle näen, et see ei ole 100%, 100% kaugeltki mitte. Ma arvan, et see ei ole ka 70% või 60%. Ehk ma endiselt veel eksin ja ma olen ikka üllatusi, mida kliendid suudavad ikka mida üllata. Rääkimata sellest, et aeg on nii teissugune, et me ei oska nagu prognoosida, kuidas inimesed kohanevad vajaduste või olukorraga nii kiiresti. Ehk see tõttu ma ei peagi seda tegema. Ma panen nad ette tellimisse ennem tootmist. Ma annan kliendile selle eest ka boonuse. Boonus on äriliselt väga mõttekas anda, sellepärast, et me oleme välja arvutanud, et keskmiselt, mitte me ei olegi, me jälgime statistikaid, keskmine allahindus, mida brändid niguni teevad, on 40%. See tähendab seda, et kui mõned tooted jäävad müümata, ja mõned tooted müüakse 70% ja mõned müüakse 100%, siis keskmiselt tegelikult see allahindus ongi 38%, öeldakse, on keskmiselt ehk ligikaudu siis 40, ma praegu ümardasin selle. Ehk et see on väga põhjendatud anda see soodustus kliendile juba alguses, see tõttu, et sa ei võtagi neid lisakulutusi pärast juurde teadas, et see tõenäosus, et keskmiselt sa müüd selle ikkagi soodustusega ära, on suur. Ehk et see on jällegi win-win situatsioon, see lisakulusid omale selle protsessi pealt juurde ei võta. Ehk et ja siis kui on näha, et inimesed tellivad, siis inimesel on ju suur hea võimalus täiesti uhiud toodet saada kohe hea hinnaga, siis sellisel ju tasub seda teha ja kui seda ei tellita, siis pole ka hullu, siis selle jälle ei ole nii suuri kulutusi, saab selle tootmisest maha võtta ja me väldime jääke. Me ei tekita selliseid tooteid omale lattu, mida tulevikus ei ostata ära või mida me peame meeletult pressima, et neid osta. Ja see ei ole ju iga tahes, me ei taha müüa madala lisandväärtusega tooteid inimesele, mida ostatakse ainult väga tugeva soodustusega. See ei ole nagu jätkusuutlik protsess. Ja tulevikus, nüüd kuidas seda protsessi me arvame, et veel saaks kiirendada, on see, kui ka ülejäänud osapooled selles tsüklis oleksid juba digitaalsed. Ehk et kui teised, kui ma saaksin juba digitaalselt osta kangaid, selle asemel, et ma pean oma kangaid digitaliseerima, oma kangalaadu digitaliseerima, et oleks võimalik juba digitaalselt kangaid osta kohe, siis see kiirendaks seda protsessi veel oluliselt. Ja sama moodi siis oleks võimalikselt kohe saata erinevatesse tootmistest, et kui seal oleksid ka tootjad, kes juba oskaksid ja teaksid, kuidas toota ette tellimise tooteid. Täna meil mõned tootjad on juba sellel marketplace'il olemas, mida rohkem me seda sõnumit levitame, mida rohkem osapooled saavad aru, et selline tootmistsükkel on jätkusuutlik ja sõbralik seda kiiremaks ja võimsemaks loomulikult see moodul saab. Või see platform saab. Ja siin juba eelnevalt sai öeldud, et siis sellisel juhul see tähendab seda, et disainerid on otse ühenduses tootjatega, disainerid on otse ühenduses kangapakkujatega, ehk siin ei ole üldse vahendajaid ja juba see ütleb, et see on palju kiirem ja ka kindlasti kasulikum selle tõttu, et ka ei ole seal ka vahelt siis ei kulusid lisaks tekimase. Praegusel hetkel me oleme juba jõudnud ära katsetada, kuidas siin on pandud, et in the end of the 2020 aasta, aga tegelikult on hästi tore, et me juba täna oleme sellel teel ja tõenäoliselt jõuame varem, et juulikuus ja me juba oleme esimesed katsed ära teinud, kuidas kangaid digitaliseerida. Kellele see siis mõeldud on, ongi designer brändidele nagu Tallinn Tolls, kes seda täna katsetab. Ja me võime jagada oma tulemusi, need on olnud meie jaoks väga positiivsed nii brändi jaoks kui ka meie klientide jaoks, et meie tulemused
on müüginumbrid on kasvanud selgelt selle tõttu, et ette tellimisega on klientide huvi olnud suur. See on pigem kasvatanud meie müüke ja tublisti kasvatanud meie müüke. Ja teisest küljest me oleme vähendanud oma kangaladu, mis on meie jaoks ka väga oluline aspekt. Et see viibki meid sinna, et Fash Labi nii-öelda ideaalvisioon tulevikus ongi, et põhimõtteliselt on võimalik isegi opereerida brände ilma igasuguse laosüsteemita. Ja see tähendab ka seda, et investeeringud on väga minimaalsed selleks, et seda teha. Me ju lõppkokkuvõttes siis ju teeme, alles hakkame asju ja kulutusi tegema alles siis, kui me näeme, et nõudlus on olemas. Et ma usun, et täna on moetööstus ikkagi üks suuremaid probleeme, on see kõige suuremaid, ma arvan, tõesti on see, et see ületootmine on ikkagi. Me räägime küll, kuidas seda vähendada, kuidas paremini jääke siis utiliseerida, aga tegelikult see, et meie ikkagi huvi on selles, et neid jääke väga palju esimese hooga ikkagi ei tekiks. Et see on väga suur probleem ja et niimoodi oleks ju võimalik ikkagi opereerida nõnda moodi, et eos juba neid jääke ei tekiks. Ja kuni sinna maanit ma usun, et võibolla on isegi võimalik täiesti zero stockiga tulevikus opereerida oma brände. Täna juba näeme, et väga palju tootegruppe me oleme sinna isegi suutnud viia, aga me ei ole veel täiesti seal, et arenguruumi on. Ja siis sellisel juhul oleks ka see ärimudel disainerile samamoodi jätkusuutlikke. Et me siis täna oleme ühendanud oma jõud nii sellest valdkonnast, kus siis olen mina välja kasvanud ja siis koos IT-inimestega, kes siis aitavad seda ellu viia, seda mõtet. Aitäh teile ja kui on veel küsimus, siis mina jään pärast veel ka ja võib vabalt küsida. Aitäh, Mari. Kindlasti kirjutage küsimusi chatboxi, et võime nende juurde hiljem tagasi tulla. Aga praegu lähme edasi Kadrian Jaagundiga Lindströmist. Tere, mina olen Kadrian ja loodan, et mu slaid on ekraanil nähtav. Seda on näha ja siin on väga hästi kuulda ka. Tore, väga kena. Ja ma lükkan kaamera ka tööle, siis on mind võibolla kuskil näha, aga ennast ma nüüd enam ei näe. Aga tore, räägin teile täna Lindströmist, Lindströmi ja kuidas me Lindströmis tekstiil retime, mis me selleks teeme ja mis meie peamist väljakutsed on. Alustan sellest, et taustast natuke, et Lindström tegutseb 24. maas ja Eestis 28 aastat ja meie peamisteks teenusteks on siis tekstiilirendi teenused. Edasi lähes asi. Ja meie tööriideid näiteks kasutab täna umbes 65 000 töötajat Eestis. Aga enne kui ma sisulise poole juurde lähen, et miks me üldse tegutseme, et ma arvan, et igale ettevõttele on oluline selline purpose, et meie jaoks on see midagi, mis on meie Lindströmlaste DNA ja südametunnistus ja väga selgelt meie 2025 äristrateegia aluska. Et see on hoolimine nii inimestest kui planeedist, inspiratsioon ja väga olulisel kohal on jätkusuutlikkus ja me siiralt usume, et me oma innovatsiooniga ja tänaste teenustega tahame aidata Eesti ettevõtetel ja ettevõtetel loomulikult kõigis meie 24 riigis kasvada jätkusuutlikul moel. Tekstiili ja retiteenus kui ringmajanduse ärimudel. See tähendab siis meie jaoks erinevates valdkondades. Ma segan vahele, ma ei tea, kas sa vahetad slaide, aga meie ei näe nende. Ei näe või? Aha. Siis on jama, kui te ei näe. Meil ei ole ka ta täisekraanil. Aga täisekraanil või? Aha. Nüüd vahetus. Eks siis mul on mingi presentatsioon, mis meie endal oli täis presentatsiooni ekraanil. Aga nüüd on täis ekraan? Suurelt. Suurelt, nii nagu olema peab? Jah. Super. Et vahepeal oli jutt meie eesmärgist ja nüüd jõuan tekstiilirendi teenuseni.
et meie teenuses, tekstiilirendi teenus on siis töötajate tööriided, aga ka näiteks vahetusvaibad, õlilapid, hotelli, tekstiilid ja erinevad siis kätekuivatuslahendused. Me hangime tekstiili ja siin hästi oluline aspekt, mis ma tahan välja tuua, on, et me oleme nüüd viimased 2-3 aastat lühendanud väga oluliselt siis nii-öelda tööriiete hankimise tsüklit ja me liigume samm-sammult järjest enam selle poole, et me toodaksime ka tööriideid nii-öelda on demand. Meil on Euroopas täna 2 tootmisüksust, kus me siis eesmärk on nõudluse tekkimisest 24 tunni jooksul kliendini viia siis uus tööriie. Näiteks kui meie olemasoleval kliendil tuleb uus töötaja, siis meil on 2 varianti, et kas me võtame tööriide nii-öelda stokist ja anname talle kasutusse või siis see, kuhu me suundume, on see, et me toodame ka ainult siis, kui see uus töötaja tuleb ja tööriideid vajab. Ja täna see nii-öelda tsükkel vajaduse tekkimisest kuni selleni, et töötajal on tööriie seljas, on küll veel natuke alla nädala, aga meie ambitsioon on jõuda 48 tunnini. Siis me loomulikult siis meie peamine teenus on, et me rendime töötajatele riideid, mis tähendabki seda, et tööandja ei pea töötajale riideid ostma, vaid neid riideid renditakse, samamoodi siis näiteks vahetusvaipu või hotellitekstiile. Selleks, et tööriide ja kõikide tekstiilide eluiga pikendada, siis nii-öelda tööstuslik hooldusprotsess on ja läbi tööstusliku hooldusprotsessi me siis vähendame ka ressursikasutust, ehk siis nii-öelda keemiakasutust, veekasutust, energiakasutust, muuhulgas näiteks taaskasutame, väga suure osa paneme ka vee taaskasutusse. Eks siis hästi oluline on see, et kui töötaja kodus hooldab ja peseb oma riideid, siis ta peamiselt peseb ja ka siis tööstuslikus pesuprotsessis kõike ressurssega kasutatakse oluliselt vähem. Ja hooldamine tähendab siis kindlasti ka seda, et tööriidel tema omadus säiliks võimalikult kaua, ehk siis kuidas ühte riide eset võimalikult kaua ringluses hoida. Ja siis uuest elust tuleb mul ka mõned slaidid pärast. Et aga kui... Nii. Eks siis me kasutame tekstiile võimalikult palju ära, et ühe tööriide näitel, ma toon siin näite, et kõigepealt me disainime juba tööriided selliselt, et see tekstiil, mida me kasutame, oleks võimalikult vastupidav ja disaini protsessis arvestame ka seda, et seda oleks võimalikult mõistlik parandada. Ehk siis näiteks, kui töötungel kulub ära käise kohta, siis me ei vaheta ka viska ära mitte tervet tungeta, vaid vahetame ära käise. Ehk siis see disain juba toetab parandusprotsessi. Toodame siis, nagu ma rääkisin, et üritame jõuda selleni, et me toodaksime võimalikult palju on demand. Ja kui tööriided on mõeldud, siis 8 aspektiks eelkõige, kas siis tööriie kaitseb töötajat, või tööriie kaitseb toodet. Toodet näiteks toiduainete tööstuses, töötajat näiteks kuskil rasketööstuses. Et see tähendab seda, et erinevaid tööriideid kasutavad ka erineva vajadusega inimesed. Ja siis seda tööriide ühte eluiga üritame võimalikult pikalt, et tööriie püsiks kaua, siis ühel tööriidel võib olla väga mitu kasutajat. Ehk siis tööriided näiteks
Maril ja kui täna on tööl Mari ja samas ettevõttes Mari läheb ülehomme töölt ära ja tuleb tööle Ljudmilla, siis tema, kui ta on Mari suurusega, saab endale need samad tööriided kasutusse. Ja siis erinevates funktsioonides kasutatakse tööriided ära, et kui see tööriie, mis me alguses ringlusse paneme, võib olla kasutusel sellistes rollides, kus on vaja muuhulgas ka näiteks kliendiga suhelda, aga kui tööriidel juba on tehtud parandusi ja hakkavad ilmnema kulumistunnused, siis see tööriie võib liikuda töörolli kasutusse, kus enam näiteks kliendiga suhtlema ei pea, eesliinil olema ei pea, näiteks tootmises. Ja kui on juba olulised kulumisjäljed nähtavad, siis see tööriie võib liikuda kolmandasse töörolli, kus on täiesti lubatud ka selgelt nähtavad plekid või kulumisjäljed. Ehk siis kuidas ühtesta tööriied erinevates töörollides võimalikult ära kasutada. Ja ma olen see alla kirjutanud, et 88% täna me oma tekstiile taas kasutame. Hetkel on osa sellest läheb küll nii-öelda ka selles kõige madalamalt ja üldse ma raske on öelda taas kasutatav, aga siiski ka sooja tootmisse, aga suur osa ikkagi uue toodete valmistamiseks. Ja selleni ma jõuan ka tagasi. Korra ma näitan, et kuidas me ühte tööriiet disainime ja kuidas siis disainimisprotsessis on oluline materjalikasutus ja erinevate siis aksessuaaride taskute ja kraade erinevus. Et tavaliselt meil ühele tööriidele siis meil on ette määratud tekstiilivalik ja siis selline baasmudel. Ja baasmudelile saab siis, siin on jaki näide, baasmudelile saab siis lisada erinevaid kraesid, erinevaid taskuid, aga selle tekstiili võimalikult väheste jääkide tekkimiseks on siis vajalik, et me enamasti kasutaksime baasmudeleid ja siis kõiki neid lisasi saab siis väiksemates tekstiili jääkidest juurde lõigata. Ja aga samamoodi olulises kohas on siis selle platform lahenduse kasutamisel see, et hiljem paranduse korral näiteks on võimalik ainult krae välja vahetada, näiteks on võimalik ainult käise ääred välja vahetada või näiteks ka taskud lisada, kui see tööriie liigub siis rolli, kus näiteks on vajalikud ka taskud. Ehk siis kõikidel, et see on küll jaki näida, aga kõikidel tööriietel on siis meil platform lahendused, üritame siis pigem väheste mudelitega, aga nii-öelda erinevaid lisasi kasutades siis funksionaalsust tõsta. Ja kui tööriie siis jälle ma läksin lõppu välja, vabandust. Et kui siis tööriie või mõned teised tekstiilid, nagu näiteks hotellitekstiilid muutavad kasutajale kasutuskõlbmatuks, siis proovime võimalikult palju kasutada neid uute toodete sisendiks. Et päris palju hotellitekstiili läheb õlilappideks ja siin üleval vasakul nurgas on üks imamispoomi näide. Hotellitekstiilidest frotteed kasutatakse koostööpartneriga uute lasteriiete õmblemiseks. Meie tööriietest on ühe Eesti ettevõttega koostöös saanud koerte kaelaretid ja paremal ääres riiustriimeid oleme teinud koostööpartnerik le annud sisendi oma hotellitekstiilidest ja restoranitekstiilidest, et teha linadest taaskasutatavad pandikotid. Siis on meil vaibad, vahetusvaibad, milles on disainvaipades kasutatud plastpudeleid. Ühes ruutmeetris on 65 pooleliitrist plastpudelit kasutatud. Siis samamoodi plastikut on kasutatud ka laudlinades,
on üks plastikpudel ühes, siin pilti hetkel ei ole, et aga on üks plastikpudel ühes laudlinikus kasutatud. Tööriided on purustatud tööriided kasutatud majade isolatsioonmaterjaline ja samamoodi ka näiteks boksikoitide täidetena. Ja oleme teinud ka teiste vaipade kasutamiseks asfaldi sisendmaterjalis. Et kindlasti meie peamised väljakutsed täna seisnevad, kuidas ikkagi juba tekstiili ja meie tooteid disainida ja kasutada sellist tekstiili toodet disainel, et selle eluiga ei lõpeks ainult toote elujaaga, vaid see oleks pikem. Kindlasti see peamine väljakutse on tekstiili koostises, et sünteetika ja puuvilja miks, mis isenesest tööriidena on väga kasutajasõbralik, siis ja ka väga pikaajaliselt kasutatav, et kuidas siis sünteetika ja puuvilja miksi taas kasutada, et siin selline laiat levinud ja ühene vastus täna puudub. Et see on, ma arvan, et üks sellised suurimaid challenge'id. Ja siis ikkagi, kuidas tekstiilil, millel on näiteks trukid, tõmblukud, ehk siis on kasutatud teist materjali kui see materjal ise, et kuidas sellele läheneda. Täna kõik meie tekstiilid on muuhulgas ka RFID kiibistatud, ehk siis digitaliseeritud, et me täna oleme võimelised jälgima oma tekstiilide eluiga, tema liikuvust, kui palju me teda peseme, kui palju ja teda kasutatakse, kuidas ta liigub ka kogus tsüklis meie maja ja siis meie klientide vahel. Ehk siis see tööriiete digitaliseeritus, me oleme teinud alles esimese sammu, aga ma arvan, et see andmed, mida me sealt koguma hakkame, ma siiralt usun, et need annavad ka paljud vastused meie väljakutsetele ja annavad ka sisendaatate infot selleks, et kuidas veelgi paremini prognoosida tekstiilivajadust, tööriiete vajadust ja kuidas jälgida ühe riideeseme kasutatavust. Kindlasti logistika pool, mis on meil väljakutseks. Me tänane ülesehitus on ikkagi selline locationi või kliendi, et kliendi ettevõtte põhine. Et näiteks, et kui mõni tööriideid viime tootmisüksusesse, aga kui me näeme tulevikus, et võib-olla tekib järjest rohkem selliseid töörolle, mis või töötajaid, kes ei ole võib-olla ainult ühes kohas tööl, nad liiguvad erinevate locationite vahel, et kindlasti me oleme arendamas, kuidas rohkem töötaja vajadusel olla fleksibiilsem ja talle ka nii-öelda lähemale tööriie näiteks tuua, mitte et ta ei peaks kuskile selle järgi minema, vaid oleks rohkem personaalseid tarneid, pakiautomaat ja pakiroboteid saaksime kasutada. Ja läbi selle siis ka kindlasti me jälgime täna väga selgelt kogu oma jalajälge ja ressursikuluga logistikale, et kuidas seda järjest vähendada. Kindlasti Prodem, eks siis Produce on Demand, kuidas veelgi enam vähendada laovaru ja kasutada rohkem vajadusele vastavat tootmist ja siis kindlasti ka seda tsüklit kiirendada. Et see vajadus selleks on tulnud sellest, et me täna selleks, et õigeaegselt kliente teenindada, siis kui me tootsime ainult lattu põhimudeleid, et siis me tegelikult oleme pidanud prognoosima oma klientide vajadusi 16 kuud ette. Et see on ilmselgelt liiga pikka aega ja selleks, et õigel ajal siis varuda teha kanga ette tellimise, et õigel ajal saaks tooted toodetud, et kuidas seda aega lühendada, et siis see produce on demand on kindlasti üks nendest viisidest, kuidas seda teha.
Ja siis loomulikult ka jäätmete sorteerimine, et kuidas see tekstiili ikkagi vastavalt selle koostisele ja tuleviku potentsiaalsele vajadusele juba veelgi paremini sorteerida. Ja tahan välja tuua ka viimaseks, et koostöövõrgustiku arendamine on väga selges fookuses, et olles rahvusvaheline ettevõtte ja pikalt pigem tegutsenud nii, et head mõtted võib-olla tulevad kuskilt head office'ist, et viimastel aastatel ka rahvusvahelise ettevõttena ma näen, et järjest olulisem osa on olla osa kohalikust communityst, olla lähemal kliendile ja koostööpartneritele, et kindlasti ka sellist Eestisisest koostöövõrgustikku arendada, et see on väga selges viimaste aastate ja kindlasti ka 2020 strateegia koostööpartnerite osas pigem liigub ja eriti ringmajanduse aspektist pigem liigub sinna, nii et meil oleks võimalikult lähedalt häid koostööpartnereid järjest rohkem ka Eestist. Ja lõpuks, et meie selge eesmärk on aidata oma klientide äri kasvatada nende jätkusuutlikul moel ja olla partneriks ka sellistele ettevõtetele, kelle enda tegevusest tulenevalt võib-olla ei ole võimalik olla oma tegutsemises väga jätkusuutlik, aga siis kasutades jätkusuutliku teenuseid saavad ka anda panuse planeedi heaollu. Et aitäh teile! Vabandan nende slaidide, miks matchi pärast siin edasi tagasi liikumise pärast, aga kui on küsimusi chatboxis näiteks, siis hea meelega vastan ja jään ka siia diskussiooniks, et olen olemas ka pärast küsimuste jaoks. Aitäh! Aitäh, Kadrian! Lähme nüüd edasi meie siis praeguse osa viimase esineja juurde Tiia Plaamus TalTechist. Tiia, kas sa oled meil? Jaa. Okei, väga hea. Kuuleme siin väga hästi. Nii, kas ma nüüd siis saan shareida oma ekraani? Näete? Jah, näeme. Nii, kas mind ennast on ka näha nüüd? Nüüd on siin ka näha. Nii. Olen siis Tiia Plaamus Tallinna Tehnika Ülikoolist, polümeeride ja tekstiilitehnoloogia laborist. Ja põhiline teema, mille pärast me siis täna esinen, on see, et meil on käimas üks KIKI projekt, mille pikk nimetus on siis tekstiilijäätmete purustamistehnoloogia ja uudsete materjalide arendamine tekstiilijäätmete väärindamiseks ning ringmajanduse toetamiseks. Aga enne, kui ma selle projekti juurde asun, siis sel korral ma natukene tutvustan meie üldisi tegemisi, et mida me siin laborist teeme. Ja mis siis võib-olla selgitavad ka seda natukene, et mida me saame siis teha ümbertöötlemise kontekstis ja nende uute materjalide väärindamise kontekstis. Nii. Nii. Meie labor siis põhiliselt tegeleb polümeer- ja komposiitmaterjalidega, plastidega, erinevate nanokiuliste materjalidega ning tekstiili- ja rõivamaterjalidega ja uurime neist valmistatud tooteid, arendame neid tooteid ja katsetame, aga töötame ise siis välja ka erinevaid materjale ja katsetame neid erinevaid materjale. No ütleme nii, et selline fundamentaalne teadus, millega me kõige rohkem tegeleme, on siis elektroketrustehnoloogia, millega on võimalik siis toota nanokiulisi materjali, ka mikrokiulisi, et noh, reeglina meie kiud on küll suurusjärgus alla ühe mikrometri, mis siis käesoleva aja kontekstis siis on sobilikud väga hästi ka nendes meditsiinilistesse maskidesse või respiraatormaskidesse siis filtermaterjaliks. Ja päris palju meil siis on ka erinevaid selliseid arendusprojekte ja osutame siis päris palju ka katseteenuseid.
Aga lisaks sellele, et me siis teeme fundamentaalseid uuringuid, rakendusuuringuid nii polumeeride kui tekstiilitehnoloogia valdkonnas ja et me teeme katsetusi, viime siis läbi ka õppetööd materjalitehnoloogia bakalaureuse õppekaval ning puidu, plasti ja tekstiilitehnoloogia magistri õppekaval ning lisaks tegelikult siis ka materjalitehnoloogia ja keskkonnatehnoloogia doktori õppekaval. Ja viime läbi ka täiend koolitusi. Et kui need selle õppetöö peale tagasi vaadata, siis on meil mitmeid üliõpilasi, kes siis samamoodi tegelevad oma lõputöös tekstiili ümbertöötlemise või tekstiilimaterjalide taaskasutuse teemadel. Ja pigem see fookus on meil siis selles suunas, et uurida, kuidas näiteks kasutada mingisuguseid madala kvaliteedilisi kiude mingites toodetes, mis ei pruugi siis enam olla rõivad. Pigem siis tehnilistes toodetes, näiteks oli meil eelmise aasta, kaks aastat tagasi oli meil lõputöö, kus uuriti siis, kuidas me saaksime madala kvaliteedilist linakiudu kasutada erinevates põllumajanduslikes tekstiilides, selle tõttu, et need kateloorid, mida tänapäeval müüakse ehituspoodides reeglina, on siis tehtud sünteetilistest kiududest. Aga kui me teeme siis selle kateloori looduslikest kiududest, siis ja lisame sinna ka biolagunevaid kiudusid, siis mis algselt aitavad seda kateloori siduda oma vahel, et siis me saame siis selle väga edukalt ka tegelikult sinna põllu sisse pärast künda, et kui ta ära hakkab lagunema. Siis on meil olnud ka magistritöö, mis on tegelenud Eesti Kaitseväe rõivaste ümbertöötlemisega. Ja just nimelt siis sellest aspektist, et kui me viime need materjalid uuesti kiu tasandile, et millised erinevaid, omakorda erinevaid uusi materjale on võimalik sealt toota. See töö tegelikult peaks olema ka avalik kõigile nägemiseks internetis ja seal näiteks muuhulgas prooviti teha erinevaid lausmaterjale, soojustusmaterjale, üritasime ka keemilist ümbertöötlemist, mis tähendab siis kiudude lahustamist ja seejärel uuesti sellest, sellest lahusest kiuketrust. Lisaks siis sai proovitud teda komposiidi sees ja ka vedeltapeedi koostises. Et see oli magistritöö raames ja seal saime juba päris huvitavaid tulemusi. Ning mõned teadus- ja arendustöö põhisuunad siis kui nüüd mõelda selle ümbertöötlemise peale, siis tekstiilide valdkonnast juba rääkisin, siis rääkisin ka nanokiulistest tekstiilmaterjalidest ja lausmaterjalidest ja neid me lisaks, või neid lausmaterjale, mis on nanokiulised, et neid, saab, neid me lisaks oleme katsetanud siis ka sellistes rakendustes nagu superkondensaatorid, mis on sobivad siis elektrienergia salvestamiseks. Siis väga selline lai valdkond, millega me laboris tegeleme, on ka biopolumeerid nafta keemiapõhiste plastide alternatiivina. Et kuidas me saaksime siis tselluloosi selliselt modifitseerida, et me saaksime toota erinevaid materjale pakenditööstusele ja tekstiilitööstusele. Ja samuti oleme uurinud alternatiivseid võimalusi paperi ja tekstiilijätmete taaskasutuseks. Ja plastidega on meil ka päris palju kokkupuuteid, kuna meil on siis selline päris ainulaadne siin regioonis plastitöötlemise labor, kus on siis kõik plastitööstuse seadmed, aga laboratoorsel skaalal. Et seal on siis hea katsetusi teha näiteks, et kui me soovime plasti massi sisse siis segada näiteks tekstiilkiudusid, et sellised on võimalik toota erinevaid ehitusmaterjale või pakkematerjale või kilesid, et on võimalik siis väikses skaalas kohe nagu need katsetused järgi teha. Aga kui me nüüd oleme loonud selle uue materjali, siis kindlasti on vaja seda materjali omadusi uurida. Et omaduste uurimiseks on meil siis ka palju erinevaid võimalusi, et erinevad katseseadmed meie peamaja laborites, kus on siis pigem keemiakatsed on seal, tõmbekatsed ja erinevad muud katsetused, aga tekstiilimaja laborites on meil siis põhiliselt sellised katsed, mis ei vaja siis kemikaalide kasutamist, näiteks hõõrdekindlus, õhuläbilaskvus,
lisaks veel värvipüsivused. Ja muidugi on võimalik siis katsetada ka nende materjalide vastupidavust erinevatele töötlemistehnoloogiatele. Ja siin ongi väike valik üleval meie seadmetest. Üleval vasakul on näha siis pooltööstuslik elektroketrusseade, mis on võimeline siis tootma sellised nano- ja mikrokiulisi materjale, mille üheks kasutusvaldkonnaks on filtermaterjalid. Samuti kui me lisame sinna juurde siis erinevaid lisandeid, näiteks süsinikuosakesi, saame juhtivad materjalid või siis suure mahtuvusega materjalid, mida võib kasutada ka nutitekstiilides. Aga ka nendes tehnoloogiates siis tegelikult, kuna valmistatakse eelnevalt selline lahus, milles seda materjali tootma hakatakse, ja kui me räägime jätkusuutlikkusest, siis üks variant on see, et me saame neid lahuseid uuesti kasutada pärast või lahusteid, mis siis selles lahuses on. Üleval keskel on näha siis meie tõmbemasina rakis paremal hõõrdekindluse katseseade ja all vasakul ongi siis näha see plastitehnoloogia labor, kus parasjagu pildi peal on selline seade nagu babyplast, millega saabki siis teha hästi pisikesi katsekehasid hästi väikeses polümeri koguses. Tiia, vabandust, ma vahel 4 minutit ma annaks sulle, siis me oleks aega arutelu juurde mina, mis läheb natuke ka üle ja. Aja. Nii, et ja siis ma jõudsingi juba tekstiilijäätmete projekti juurde. Selle pealkirja lugesin ette juba, et projekt algas siis eelmisel suvel ja algselt siis on väga palju kaardistatud selle valdkonna infot üle maailma. Erinevaid seadmeid on kaardistatud ja peaks see projekt lõppema siis järgmise aasta suvel. Aga noh, ilmselt selle eri olukorra tõttu see projekti, no vaatame, kuidas selle projektiga läheb, et praegu teatud tööd siis natukene on takerdunud. Ja projektil on siis mitu eesmärki, et töötada välja esiteks siis tekstiili jäätmete purustamiseks sobiv teadusotstarbeline prototüüp, mille abil on siis üldse võimalik neid tekstiili jäätmeid ette valmistada ümber töötlemiseks. Ja teiseks siis purustatud tekstiilijäätmete kasutamise otstarvete hindamiseks viiakse läbi erinevaid uuringuid ja nende uuringute raames siis valmistamegi erinevaid materjale. Ja siis kui on uued materjalid loodud, siis sõltuvalt nende omadustest saame neid pakkuda erinevate toodete tootmiseks. Ning meil on siis selles projektis 2 suunda, mina esindan rohkem seda suund 2, aga esimeses suunas siis tegeletaksegi purusti väljatöötamisega, prototüübi valmistamisega ja teises suunas siis tegeleme erineva pikkusega kiudude kasutamisega erinevateks otstarveteks, näiteks siis komposiitmaterjalid selles esimeses variandis, kuhu lähevad siis väga hästi kasutusse lühikesed kiud, mis tegelikult ei ole sobivad siis enam uuesti tekstiilmaterjali tootmiseks. Ning suund 2 all on siis teine suund, kus me kasutame pikemaid kiudusid, mida me siis proovime vormida lausmaterjaliks või siis teha nendest lõnga, et sellised suunad siis. Nii, et minu poolt polegi rohkem midagi, et aitäh kuulemast, et võib siis pärast küsimusi esitada. Aitäh, Tiia. Me oleme ajaga tegelikult selle sessiooni lõppu jõudnud. Ma võtaksin veel, läheme üle umbes 10-15 minutit, ja need, kes ei saa meiega pikemaks jääda, et hiljem on, saate järgi vaadata SEI kodulehel. Aga nüüd ma teeksin niimoodi, et mul on siin paar küsimust valmistatud ette, mida ma siis tõstataksin ja siis te saate korda mööda sellele vastata, nendele vastata. Noh, Tiia, sa natuke mainisid ka juba ka seda praegust kriis, et äkki sa räägiksid, kuidas see praegune kriis mõjutab siis teie projekti ja siis teised saad vastata, kuidas see mõjutab kas nende ärimudelit või nende initsiatiive, mis on meil käimas. No see on, nii, kas, ja mikrofon, see siit ka. Et selles suhtes, et ega see käesoleva projekti mõjutus on pigem selles raamistikus, et kuivõrd on võimalik neid töid kõiki läbi viia, mis eeldavad siis paljude inimeste olemasolu laboris, et pigem selles raames ta nagu mõjutab see eriolukord. Aga muus osas, eks me jääme nende esialgsete plaanitud tegevuste juurde, aga noh, seoses selle eriolukorraga muidugi on tulnud meie tegevusse igasuguseid lisasuundi juurde, et siis filtermaterjalide põhjalik uurimine ja ka ise nende väljatöötamine.
Et kas ma vastasin su küsimusele või täpsustada tahad? Ja see on väga hea aitäh. Siis läheks edasi ikki Kadrian juurde. Kuidas praegune eriolukord siis teie ärimudelit võiks mõjutada? No, ma arvan üleüldiselt, et kui me räägime tekstiilidest ja renditeenusest või siis, et kui inimesed enam väga koha peal kuskil ei käi, et osta tehakse pigem digitaalselt, siis ma arvan, et järjest enam tegelikult tekib võimalus neid ka digitaalselt neid kasusi promode esile tuua. Et kui ma mõtlen, et tekstiili ostjad tarbijad, et võibolla mitte nii enda valdkonnast hetkel, et siis ma usun, et paljudel poodidel pigem peaks olema läbi digitaalsete sõnumite anda, et müüa seda ideed ja sõnumit seal taga rohkem isegi, kui seda toodet ennast. Aga kui ma meie valdkonnast mõtlen, siis noh, see on nii ja naa, et kui me vaatame hotellitekstiili, siis hotellid hetkel ei tööta, enju. Et siis teenuse osutamine selles suhtes on suhteliselt peatunud. Aga ma arvan, et kui tagasi nii-öelda rütmi saame, siis ilmselgelt see on võibolla viis ettevõtetele näha, et on oluliselt vaja fleksibiilsust või sellist paindlikust. Et kui sa renditeenusega sa ikkagi selle paindlikkuse saad oluliselt rohkem kui asjade ostmisega kuskile riiulisse või kasutusse. Et just seda paindlik, renditeenuse paindlikkus, ma arvan, et see pigem on siuke sellest aspektist, pikas perspektiivis ma arvan, on soosiv kriis, aga ja noh, ne arendusprojektid täna kindlasti, et kuna kõikide käibenumbreid ka kriis mõjutab, siis eks me ikkagi mingid arendusprojektid natuke oleme edasi lükkanud ja on hõldile pannud. Aga kui teenuse mudelite valdkonda vaadata, siis ma arvan, et rendi teenuses saadav fleksibiilsus kindlasti tänane kriis aitab sellest paremini aru saada, seda vajadust. Aitäh. Mari Martin. Mari, kas sa oled veel meiega? Sul on hetkel mute. Okei, äkki Mari, Helene. Vabandust, ja mul oli tõesti mute peale. Nüüd me kuuleme väga hästi. Ja, mis oli küsimus? Kuidas praegune kriis mõjutab teie ärimudelit? Meie praegu nagu näeme seda, et selles mõttes see kriis ja pigem nagu soosib seda ärimudelit, näeme seda, et hästi paljud brändid on samal suunal hakanud praegu mõtlema ja meil on hästi palju tulnud requeste kõikidelt brändidelt nüüd selles suunas väga, väga mitmeti. Et see nõudlus igat moodi online lahenduste osas kasvab, nõudlus kasvab hästi tugevasti sellel suunal, et seda prototüüpimist viia 3D-se, et võimalikult vähe ise nagu eelnevalt riske võtta, kuna praegu on ju vaja katsetada hästi palju. No praegu nõudlusesse on tulnud, eks ole mingi tõrge, teistsugused asju on vaja ja selle asemel, et ise otsustada ja mõelda, oleks vaja pigem turult küsida nõu, et see on praegu hetkel, kuna see on ebaselge, see ei ole nagu normaalne olukord. Ehk hinnat on seda raskem, ehk lihtsam on tegelikult turult küsida. Et praegu me näeme, et me oleme hästi palju rohkem ja et praegu on tööd pigem rohkem keskmisest kui tavaliselt. Ja Tallinn Dolls'i osas on ka see, et kuna me ise rakendame neid mudeleid, siis kuna meil hästi palju protsessi on digitaalselt, siis oli ka see nii-öelda remote work hästi lihtne ellu viia, et see on üldse raskendatud ja meile me elame pigem seda lihtsasti üle, et jah, kõik offline asjad küll on ära langenud, aga kõik, mis on onlineis, et see on pigem kasvanud. Jah, ja kuna protsess on juba onlineis niikuni hästi palju, siis see on selle perioodiga see nagu, et selleks kriisiks põhimõtteliselt olime nagu igat moodi ette valmistatud. Et selles mõttes me näeme, et nüüd need ärimudelid vaadatakse väga palju ümber ja nüüd me näeme, et seda requesti nagu sellele suunale tuleb hästi palju, kui me varem oli olukord, kus võibolla mõned ettevõtted ja kus ma rääksime päris suurte ettevõtetega ka, kus nad nagu võibolla
mugavuse tõttu ei tahtnud oma ärimudelit kohe ümber kohandama minna, siis täna me oleme olukorras, kus tegelikult neil ei jää midagi üle. Need ärimudel, nii mõnigi ärimudel on kokku kukkunud ja nad peavad seda hakkama uuesti nagu üles ehitama. Ja siis võib juba ka üles ehitada ka nagu uutel alustel. Et muidu võibolla lihtsalt meie nagu probleem või Fash Labil on nagu mure see, et seal on päris palju nagu loogikat teistmoodi, et võibolla ärimudelit nagu muuta on keerulisem, kui ehitada üles nagu uutel alustel, et selles mõttes praegune see olukord hästi soosib seda, et tuleb väga tugevasti üle analüüsida ja oma olemasolev eksisteeriv mudel ja protsessid. Aitäh! Ja Mari-Helene, et kuidas kriis mõjutab humaanat ja üldse korduskasutus valdkonda? No meie näeme väga hästi, kuidas me oleme nagu üks lüli väga pikas ahelas, mis ütleme algab kogumiskastlikest ja lõpeb, ütleme siis, olgu see siis Pakistanis humana kaupuses või veel kuskil. Et kui meie eksportturud on kinni, siis me ei saa toota lõputuseni endale lattu, ruumidõttu juba. Kui meie kauplused on kinni, samuti ei lähe laost midagi välja, et paraku me ei ole kummist. Ja nüüd teiselt poolt tänu sellele, et meie ütlesime, et praegu on sorteerimine peatatud. Me näeme, kuidas see mõjutab omakorda siis ütleme Soome kogujaid näiteks. Et Eestis on kogumine veel toimib. Me eeldame, et me suudame Eestis kogutud praegu ära mahutada oma lauruumi ja nii kui me mai alguses jälle tööle hakkame, et see läheb kiirelt sorteerimisele, aga see, et vahel praegu kaubaveod ringid kindlasti toimivad, aga teise ringi riided ei liigu, selle peale pidid nüüd ütlema Soome kogujad, et kallid inimesed, koristage kappe, aga ärge praegu konteinerites asju toome. Ehk siis tegelikult mõtlesin, et ma olen üks väike lühikene. Loomulikult jah, kaupluste sulgemine mõjutab finantsiliselt, aga keda see ei mõjutaks, et kohe kui kerkisid ka üles see, et äkki peaks nüüd hästi ruttudega meie poe. Et vaatame ka tegelikult mitmed konkurendid on seda teinud. Ma ei räägi Paavlist, kes on väga kaua oma e-poodi käimas hoidnud juba. Et teeme nüüd selle ruttu valmis, et siis on äkki kõik hästi. Ma ei tea. 100 000 riided liikuma ja kõigil inimestel on neid asju kohe vaja ja et see nüüd kuidagi päästaks, et rääkisime oma Soome kolleegidega Soomes UFIL, et siis vana sõsarorganisatsioonil on kunagi e-pood olnud. Nende hinnang oli ka see, et nad olid ajast võibolla liiga ees, kuid samal ajal jah, see liikuvus ei olnud meeletult suur. Ta ei ole väga kasumlik, see nõuab eraldi ruume, eraldi keskendumist, fotosid, säilitab seda, et see, kui inimene midagi tellib, et sa leiad selle ülesse. Jah, kui sul on 10 asja, see on juba lihtne, aga kui sul on juba 1000 asja, siis kui keegi need punased teksad tellis, siis kus need punased teksad on, et on praegu sellest hakata rapsima, et suuta nüüd kaupust avamiseni inimestele paar sada asja maha müüa. Ütleme nii, et mina isiklikult olen skeptiline ja õnneks mul juhtkond on ka teisalt ja minu mõelest keegi teist ütles ka, et praegu inimesi nagu kuidagi lihtsalt pigem teistmoodi kaasata oma tegevustesse, siis me oleme toonud välja Facebookis ja natuke kodulehel ja kirjade kaudu inimestele rõõm riidekapist. Okei, sa ei saa minna poodi, sa ei saa uusi asju osta. Väga küll. Aga sul on olemas riidekapp või riiulid või mis tahes. Võta läbi, proovi katseta, kui midagi ei meeldi, tee ümber. Parandama teksapüksid lõpuks ära, kuule, see on 2 aastat mõelnud, et enda lemmik teksapüksid, aga nööb küll ära. Et kuidagi hoopis seda pidi nagu inimesi kaasas hoida, pakkudes neile mingid lõbusad toredaid lahendusi, mida kodus teha ja kohtuda siis, kui asi on nagu maha rahunenud jälle. Vaadate ka Facebooki meil. Aga ma korraks küsin, et kuidas teil üldse on see online viimine on ju teil nagu selles mõttes oluliselt keerulisem see tõttu, et teil on ju tooted, eks ole, ühe kaupa, et kuidas te siis, mis moodi, et siis te teeksite pilte
nagu toodetest kuidagi maas või kuidas see üldse online viimine? No, neid lahendusi on erinevaid, kuidas, noh, kui ma ütlen, näiteks Paavli teeb alati mingil rohelisel taustal, uuskahatuskeskus nüüd just kutsis oma e-poe. Asi on kuskil rippumas või kuidas see, mis see on nagu see? Jah, meil on pigem rippumas. Samal ajal, kui vaatasin nagu no, erinevaid e-pood, et no, see riiete presenteerimine just niimoodi, et olgu ta põrandal või riidepuul, aga mitte inimese seljas, ei ole väga apetiitne. Palju lihtsamalt tee kannu või midagi sellist. Nii ebaefektiivne online teil viia neid asju, see tõttu, et te ühe kaupa kõike seda tööd, see kulu online viimisele läheb nii kõrgeks lihtsalt, et selles mõttes nagu selles valdkonnas nagu see online advantage on nagu natukene väiksema. Nii, et teine küsimus, noh, meil rääkisime täna esimeses osas, et kui te kuulasite ka, siis meil oli ettekannet Elaketju kaks projektist, kus nad rääkisid, kuidas Soomes loodi tekstiili ökosüsteem. No, mida te arvate, kuidas, et kui me looksime Eestis ringsama tekstiilisüsteemi, mis oleksid need olulised sammud, mida vaja esimesena ette võtna ja kes peaks seda protsessi vedama? Mari, äkki alustame sinust. Siin jah, hästi lihtne nagu öelda, et teeme Eestis ringseks, aga kui me vaatame tegelikult, kus suurem osa meie turul olevat tekstiili tuleb, siis tegelikult ta ei ole ju koha peal toodetud. Et jah, need jutud, et tootja vastutus peaks olema tunduvalt suurem ja räägime ka monomaterjalidest, mis noh, võimaldaks paremini ümpertöötust, kui see kandmiselu iga on lõppenud, siis tegelikult me räägime väga väiksest hulgast tootjatest või väga väiksest hulgast tekstiilist, mis meil ringleb ja väljaspoolt Eestit sisse toodud tekstiilist. Tootjatele selliseid reegleid rakendada, ma kardan, et ei ole nagu meie riigi võimekuses. Noh, ja siis veel see hindade küsimus. Et, ja või siis see, et sundida võtma noh, kõik riidekauplusi uuesti riideid tagasi. Noh, vabandust, humanas me ei tea kunagi. Okay, me müüme ära miljon eset, inimesed toovad miljon eset tagasi, kas see on tegelikult humanast ostetud või see on kuskilt mujalt või see on vanema kapis. Et siis noh, ka see on nagu tükkele. Jälgimatu, et mille sa nagu nii-öelda tagasi võtud. Et ma näen siit väga palju nagu selles mõttes väljakutseid. Siis eks ole see sama jätku küsimus, et mis saab siit need asjadega, mis on oma kandmisperioodi lõppu jõudnud. Et just need ümpertöötlusvõimalused ja ümpertöötlus, isegi kui meil on tehnoloogia, siis meil on see ümpertöötlus toode. Et kes seda tahab? Kas selle hind on toormaterjaliga võrdne, kas ta on kallim, kas ta on odavam, kas seda peaks subsideerima kuidagi, et seda eelistataks kasutusele võtta, kas ta on piisavalt monomaterjal, kuidagi sekmaterjal, kes seda jällegi kasutada saab ja milleks, et noh, mitte mingite järgmistele reeglite või asjadega vastuollu minna, et neid väljakutseid on minu mõelest praegu kõvasti rohkem kui lahendusi. Ja samal ajal ma ei ole päris kindel, et me suudaksime või isegi peaksime seda tegema tegelikult ainult Eestis. Et siin oleks püstlik kogumised ja ümpertöötlus asju arendada, kas Baltiku peale, Põhjamaade peale, noh, võibolla kogu regiooni peale. Et ühelt poolt sellega tuleb kaasa finantsiline võimekus, kogust mahud oleks nagu sellised, et me saaks mingitest ümpertöötlust tehastest asjadest rääkida. Ja samal ajal tuleks taha ka piisavalt keskkonnateadlik mass, kes oleks sellest ümpertöötlust asjast nagu siis kogu huvitatud. Ma arvan, et see osa, mis puudutab praegu nagu sõpetäti või noh, nagu ma ütlesin, ei olnud meat-consumer, mitte pre-consumer, millega retaus tegeleb ja mitte post-consumer, millega ümpertöötlejad tegelevad, vaid meat-consumer, et see osa on tegelikult ka kirmutudega, second-handidega üsna mõistlikult vaetud ja ka teadlikus on okei.
aga jah, et kui seda nagu ringselt teha, siis arve, et see regioon peab olema suurem, et sellel oleks üldse tahtus. Aitäh! Ja kuna sa tõstatasid seda ümbertöötluse teema, ma annaks kohe sõna edasi Tiiale. Nii, et sellised mõtted sellega seotult, et kindlasti peaks Eesti nagu ka püüdma arendada välja siis uusi tehnoloogiaid, uusi materjale, et võib siin sellise näite tuua, et kui me selle tehnoloogia soetame, ostame sisse, et miks me peaksime seda sisse ostma, kui meil on vaja olemas insenerid, kes suudaksid selle ise välja töötada ja võib-olla märksa majanduslikult kasulikumalt selle välja töötada. Aga selles osas ma muidugi nõustun, et teha koostööd Põhjamaadega või Baltimaadega. Ja, aga et mis raamistikus see täpselt on, et see on ka küsimus, et Soomes tõesti on see asi hästi käima läinud, et kuidas siis Eestis samamoodi koondada siis kõiki need erinevad osapooli, kes sellest asjast on huvitatud. Et eks ülikooli poole ka pöörduvad erinevad asutused, erinevad ettevõtted. Ja küsimus ongi nüüd selles, et paljudel ettevõtetel see tekiv jääde näiteks avalikes asutustes on samalaadne, et sellele võikski kuidagi ühiselt läheneda. Ja et see algatus peaks kuskilt poolt tulema, aga kust täpselt, et ma saan aru, et selle käimasoleva projekti raames ka te nagu üritasite ärgitada inimesi siis koostööle, Kristiina. Aga kuidas see nüüd edasi siis jätkub, et kes selleks võiks olla, et kas selleks võiks olla keskkonnaministeerium või keegi teine, et midagi võiks olla selline ühine selline ring siis inimesi, kes selle teemaga tegelevad, et ülikool muidugi võib asju välja arendada, tehnoloogiaid ja erinevaid materjale, millest saab siis erinevaid tooteid teha, aga et kindlasti jah, on vajalik siis selline suurema süsteemi olemasolu. Aitäh! Kadrien, sinu kommentaari. Väga hea ja challenging küsimus, et võibolla üleüldse tegelikult alustama peaks natuke nende vajaduste kaardistamisest ja vajaduste kokkukogumisest, et kui võtta kas on see siis Eesti või Baltikum või et me saaksime ikkagi ühtselt aru, et mis meil see peini koht kõige suurem on, et kust me alustama peame või mis me, et ma arvan, et see teema täna, et noh, on see ümbertöötlus, on see uue elu leidmine, kuhu kohta, mis tootele kasutada, on see üleüldse nii-öelda algne kasutus, üldsegi mis materjalist asju toodetakse, et võibolla natuke peaks kogu seda teemat kuidagi prioritiseerima esmalt, siis koguma kokku ikkagi seotud ettevõtted, peamised vajadused ja peinikohad ja noh, ma näen, et ka ettevõtete aspektist, võibolla enda valdkonnast, et ega ka ettevõtted nüüd liiga agarad ei ole olnud tegema teadusasutustega, et ka meie, et noh, alles alustame ja alles kaardistame, et see tundubki, et laua peal on nagu mitu teemat, et kus sa nüüd siis alustad ja millise jutuga sa siis sinna ülikooli juurde lähed, et noh, kõike nagu tahaks lahendada. Et võibolla selline esimene samm on ikkagi väga selgelt sellise prioriteetide määratlemine ja ma arvan, et siis selle protsessi käigus juba see selge huvigrupp moodustub ümber siis ühe või teise teema. Ja kui kõiga üks sellest oma kasu näeb, et siis ma arvan, on ka see koostöö ja teamwork seal taga, et need asjad ellu viia. See kümmargune jutt ilma konkreetse lahenduseta, aga noh, ma arvan, et hästi palju ikkagi nagu see fokusseerimise küsimuse. Fokusseerimise ja õigete koostööpartnerite ühte kogumise küsimus. Aga kes võiks seda juhtida? No, siuke kaval küsimus. Jaa, küsimus, aga meil ju tegelikult, ma ei tea, aga meil ju väga mingit sellist asjad, me räägime, et meil on ju ettevõtjad, või tegeme sellist assotsiatsiooni ju, otseselt ei ole, et mul tundub, et see on natuke siuke nagu siuke assotsiatsiooni või assotsiatsiooni küsimuse. Et võibolla kõige sellisem lähedasem on ikkagi
see vastutustundlik ettevõtjate grupp, et ma arvan, et meil on ju vastutustundliku ettevõtjate grupp, siis on ringmajanduse, ministeerium teeb ringmajanduse konverentsi, et ma arvan, et selle ümber on selline inimeste grupp moodustunud, et kuidagi neid samu olemas olevaid gruppe juba ära kasutada. Aitäh ja Mari. Kommentaar. Nii, palun. Et ma tahaks öelda Kadriannile, et ülikooli juurde tulla, et selleks ei peagi olema kohe mingit kohutavalt suurt ja valmis plaani. Et võib tulla ka niisama tudengitele rääkima oma ettevõttest, võibolla leiate mõne tudengi, kes on nõus mingisuguseid teemasid uurima, tegema ka mingid esialgseid materjali katsetusi oma lõputöö või projektide raames, et sealt võiks ka juba see koostöö alata, et ei peagi kohe olema see hästi suur mingisugune teadus- või arendusprojekt. Aitäh! Nii, Maria, sulle ka sama küsimus, mis oli enne teistele. Ja, no isenesest jah, no täitsa ise seisvalt nii-öelda võibolla siis jah, natuke vastutustundliku ettevõtjana mõtlen nende teemade peale muidugi väga palju ja mõtlen nende teemade peale, mis puudutab meid ja võibolla natukene ka niimoodi toon paralleeli siis selle Fash Labi loomise osas, et ka Fash Labis on nagu hästi palju erinevaid tsükli osasid. Ja ma arvan, et mu kast on hästi palju kordi küsitud, et miks sa nii suure tüki ette võtad? Et miks sa ei tegele ainult ühe osaga sellest? Ja siis ma nagu kogu aeg mõtlen ühte, teiste, kolmandat moodi, ma peas selle jälle läbi ja siis mõtlen, aga ma ei näe võimalust, kuidas on võimalik tegeleda ainult ühe tsükli osaga, sellepärast, et meil on ju lõptulemusena vaja ju tervikpilti saada paremaks. Ehk et sellest, et ma tegelen ette tellimisega, aga kui ette tellimise kõrval pole tootjaid, kes oskavad ette tellimist ära realiseerida, siis ju sellel ei tule mitte kunagi tulemust. Et minu mõelest nagu mina vaatan siin natuke nagu sama moodi seda, et siin nagu võibolla rohkem oleks vaja ikkagi seda tervikpilti, sest need teemad, millega mina kokku puutun nüüd sellest samast sektorist on noh, kolmes suunas peamiselt. Üks suund on, või noh, niimoodi elasmõttes jah, nagu selles sektoris toimiv ettevõtja. Üks suund on siis see, et jah, et mis saab nende asjadega, ütleme nii, et see sükkene nagu mis puudutab siis juba valmistooteid, et mis saab siis selle valmistoodete selle, et näiteks kui Tallinn Toolsi riideid ostetakse, et kuidas siis oleks võimalik, et need riided võimalikult kaua aeg ole ringluses püsiksid. Ja sellisel juhul me mõtleme selle peale, õnneks me näeme, et näiteks Tallinn, me elame sellele igat moodi kaas, et Tallinn Toolsi riideid saaks ringluses kiiresti, et ma näeme, et sellel on järelturuga, et meil on selles mõttes nagu hea meel, et inimesed kannavad need ise mitu aastat ja siis me näeme praeguselt kell 10 aasta vanuseid tooteid, meil nad liiguvad veel siis edasi järgmisesse kätesse, hästi tore on seda näha. Ma tegelikult väga ootan juba kaua aega, olen annud soovitusi kõikidele, et ma esit endal juba liiga palju asju käsil, et ma lihtsalt ei jõua rohkem teha niigi väga-väga palju asju, aga ma väga ootan seda appi, kus on võimalik ikkagi iga toode, mis oled endal ostnud, ära salvestada ja tulevikus kohe see niimoodi ka panna müüki. Et selles mõttes, et see teeks selle protsessi hästi lihtsaks ja Tallinn Tools nagu rakendaks kohe seda appi. Selles mõttes, et me kohanaksime võimaluse, et kõik see product info ja kõik kogu see pilt ja kõik see oleks olemas ja kohes on inimesel olemas see läpis, seda oleks võimalik koheselt edasi müüa. Et see ei pea üldse mõtlema, kuidas ta toote pilti saada. Võibolla see toode ei ole enam sellel hetkel, eks ole kuskil enam laivis olemas, aga sa alati kõik oma ostud saaksid ära salvestada kuskil äppi, et need oleks hästi lihtne pärast müüa. Et kahe käega selle poolt, et kõik sellist asja tehakse ja see toimiks. Nüüd teisest küll, et kui ma vaatan selles osas, et nagu mina kui tootja ja bränd ja mõlemas osas ma tegelikult mina... Ma saan selles mõttes vaadata, et ma olen sellest tsüklit nagu läbi, et ma nii brändina ma nagu design riideid, kui ka tegelikult meil on tootmisüksus, mis toodab riideid, ma puutun mõlemaga kokku, siis kui ma mõtlen nagu designerina seda, et millised disaine nagu, mis täna toimub disaini maailmas ja mis trendid seal on, siis seal on täiesti vastuolulised trendid sellega, millest me räägime täna seda, kuidas on vaja toota ja kuidas neid pärast nagu siis selles mõttes ära töödelda või noh, mitte töödelda, vaid siis selles mõttes, et kuidas neid, mis moodi neid utiliseerida. Et see on ju täiesti vastuolulised trendid, mis puudutavad disainerid ja mis osas ma mõtlen kui disainer ja käin kanga messidel, siis on ju absoluutselt teised kõik kangad, mis on mitme hästi nagu siis selles mõttes
just erinevate koosistega, need on ju täna need, mis on populaarsed ja kogu trendid on ju täiesti teises suunas ja see ei käi absoluutselt ühte jalga sellega, mida täna tootja peab mõtlema, kuidas pärast siis, mis nende kanga jääkida sellega nagu teha. Et see, et me täna mõtleme selle peale tootjana, näiteks ja kui ma nüüd mõtlen jälle enda kogu tootja peale, mille peale kui me käisime ka Leedus sellel messil konverentsil ja ma väga selgelt küsisin kõikide osapoolte käest, et kas mul kui toote täna on mingit alternatiivi peale selle, et õnneks nüüd tuli see maskitrend, me saame kasutada ära seda, et oma neid jääke seal ära kasutada on ja väiksid juppe, aga mis võimalused mult veel täna on, et kuhu ma saan oma need kanga jäägid nagu panna, siis tegelikult ei olnud seal mitte keegi täna valmis ju neid vastu võtma. Ehk selles mõttes, et, noh, et siin ei olegi nagu häid lähendus, et mida siis saab üldse eks selles mõttes, et noh, tootja teha ja mida, polegi tegelikult infot selles osas ja ei ole ka infot kui disainerina, et mida siis mina kui disainer peaksin eelistama kangast valides, teades jällegi terviku nägemist, et ma, minu tööjupp ei saa otsa seal, kus ma selle toote disainin, vaid minu tööjupp saab otsa seal, kus see toode on, eks ole, ka lõpetanud oma elu ja et selles mõttes, aga see terviku nägemist on minu mõelest jälle, et tegeletakse ühe osaga, tegeletakse teise osaga, need osad oma vähe lihtsalt ei haku, et see on mul see Fash Labiga oli mul see sama kogemus, et sa ei saa tsüklit kokku, kui sul ei ole kõik need Lego klotsid ja käi oma vahel kokku, siis samamoodi on mul näiteks siin, et kuna ma olen tsükli igas osas, siis ma ei suuda aru saada, kuidas ma ei näe neid trende nagu samasuguseid, et seda, et see tulemus kokku võttes oleks hea. Et, aga mis mul see ettepanek on, et selle terviku nägemine ongi, aga nüüd kui see sama küsimus, et kes seda teha võiks, see on korraks küsimus, et ma ei oska sellele kohe vastata, et arvutada on siin palju lihtsam kui kohe midagi öelda, et kes see peaks olema. Ja sulle tuli ka üks küsimus Fash Labi kohta. Kristi küsib, kas Fash Labi saab üles panna tulevikus ka ainult tootmisest tekkinud tekstiili jäätmeid? Me oleme nüüd hakanud mõtlema selle peale, et kas et põhimõtteliselt saab, aga tõenäoliselt on see kaardistamine natukene keerulisem, aga selle peab siis see, kelle need jäätmed on, selle kaardistamise ei saa ära tegema. Kui ta kaardistab ja paneb need sinna üles, siis jah, ega platform saab vahendada neid küll ja kui kellelgi on idee, kuidas need kasutada. Fash Labil näiteks on praegu sel hetkel ka need lõike maskid on seal üleval 3D-s, et seal saab igasugust väikseid juppe kasutada. Et kui sellised kangajäägid on olemas, siis on võimalik kas või siis jah, nendega teha näiteks need maskimudeleid seal, et see praegu, juba kas või praegu jah, niimoodi saaks rakendada küll seda. No, aitäh teile kõigile. Mis mulle kõlama jäin oli see, et tekstiili valdkond on väga erinevatest osapoolest koosneb ja et seda muuta meil on vaja süsteemselt lähenemist ja nagu ikka ringmajandus, mis saa üle ka ümber koostööst, et ikka koostöö erinevate organisatsioonide, ettevõtete ja ametiasutuste vahel. Suur tänu teile ettekannete eest, aitäh, et tulite meiega arutelule, aitäh kuulajatele ja ma lõpetakski praegu selle teise poole, veelkord aitäh Tiiale, Kadrianile, Mari Helenele ja Mari Martinile. Mm-hmm. Väga, väga huvitav arutelu. Aitäh korraldajatele ka. Ja, just. Et meil tuleb veel teisigi ringmajandusega seotuid üritusi sellel kevadel. Tuleb toiduvaldkonnas, tuleb ka võib-olla ettevõtete ja nende mis nende seisukoht praeguse kriisiga, et kui teid huvitab, et siis see info tuleb nii EKI ja kui ka SEI kodulehele. Kõik need materjalid, mis tänad, kui meie esinejad lubavad, siis me jagame ka teiega ja paneme meie veebilehe ülesse ning see on ka hiljem ka järele vaadatav. Nii, veel kord aitäh kõigile ja siis sellega on tänaseks webinar läbi. Nädalaga.